Aquí tenemos una encina que Milenaria. tiene 1200 años. Sí. La copa que tiene, vamos, esto es hecha bellota por un tubo. El hueco que... Y aquí el pedazo de huevo que tiene. Por aquí sube la alimaña. Vaya pedazo de encina. Esto es una encina, me parece que de los 1800 más o menos. Calculando. Es bueno, sí, aproximadamente.